Skače. Ako slomim nešto, jebat ću vam family, jeste čuli? Znači slomim li nešto, jebat ću vam family. Ček da maknem tipkovnicu, kompjuter. Ček da ovako. Al sam velik ljudi. Ajmo. A nisam dobro skočio, nisam na glavu skočio. Aj ponovo. Jeboti. A kako da skočim na glavu? Ne kontam. Jebot razbio. Dobro je, nije ništa. Ću staviti. A šta ako slomim nešto? Čekaj. Je li imam otvoren prozor da ne bi ja razbio? Čekaj. Jel može? Al druže, ne mogu, stolicu ću slomit. Skoči s veće daljine, s veće udaljenosti. Majmunčine mrtve ne mogu skoči, druže, imam 100 kila, razbit ću si glavu. Slomit ću ovo, 100%. A brate, mogu ja skočit? Ma jebeš ga.